Perkenalkan, nama saya Muhammad Al-Bantani, asal Bandar Lampung. Saya ingin berbagi cerita kepada saudara-saudara setanah air sebangsa Indonesia tentang keluhan penyakit yang saya rasakan. Saya mengidap penyakit sesak napas dan batuk selama setahun 2 bulan. Saya berobat ke sana ke sini, hasilnya pun tidak ada perubahan. Dan saya mencari di Lazada. Alhamdulillah saya menemukan toko herbal, toko Acep Herbal. Nah, di sanalah ada obat susu kambing Etako. Dan saya mencobanya. Alhamdulillah, selama saya meminum beberapa minggu, alhamdulillah badan saya pulih kembali seperti semula. Dan ini bukan rekayasa ataupun ada yang menyuruh saya. Demi Allah, ini saya yang merasakan sendiri dan saya mencoba. Saya bersyukur kepada Gusti Allah. Dan saya hanya berbagi cerita tentang keluhan penyakit yang saya rasakan. Siapa tahu saudara-saudara ada yang penyakitnya seperti saya. Tolong dicobalah untuk meminum susu kambing Etako di toko Acep Herbal. Itu saja yang bisa saya sampaikan untuk saudara-saudara saya yang mengidap penyakit. Mudah-mudahan jodoh dan insya Allah dikabulkan oleh Gusti Allah dengan susu kambing Etako ini, agar diangkat semua penyakit kita semua. Amin ya robbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.